Къилбаседа Кавказан мехкашкахь кхушара 40 сов Ӏамораш дӀадахьа дагахь ду Оьрсийчоьнан эскарш. Оцу барамашкахь дакъалоцур ду лаьттахула а, стигалхула а лелачу технико. Доккхачу декъана тидам тӀеберзор бу лаьмнашкахь хенан хӀоттам лач баьллачу кеманашца бечу тӀамна, аьлла инарлаша. Даханчу шарахьчул 15 процент дукха хир ду Ӏаморашна юкъадогӀу беркеманаш. Шинарин сарахь Магасехь некъан полицина тӀелеттачу шиннах дийна висина цхьаъ, 23 шо долу Имагожев Ахьмад, кхетам чу а веана, вистхила волавелла. Цуьнца болх бан йолалур ю талламан комитет. Некъан хан уьрсаш диттина шолгӀаниг, 18 шо долу Мизиев Микаил вийра ша тӀелеттачу меттехь, ткъа Имагожев кхачийра дарбан цӀийне реанимаце. ТӀелеттачийн карах Магасна чубоьдучу некъа тӀехь кхелхира инспектор Кокорхоев Зеламха. Йина масех чов йолуш кхачийра лоьрашна тӀе кхин цхьа инспектор Даурбеков Зураб. Кокорхоев воцург кхин цхьаъ дӀаваьлла дарбан цӀийнехь, яздора хьалхо прессехь. Амма Ӏедалхоша билгал ца даьккхина иза мел бакъ ду. Керлачу шеран буса Ахьмад-Сийла олучу меттана БӀачи-Юрт Сийла бохуш, шайн юьрта юккъехь мохь биттина 20-х сов жимах лаьцна Нохчийчохь полицино. Царна хьехна сийла дош цхьана стагца бен доза йиш йоцийла. Кадыров Ахьмадца. Курчалойн эвла кӀоштарчу БӀачи-Юьрта юккъехь самукъадаьлла БӀачи-Юрт Сийла мохь бетта кегий нах гӀарабехара яьржинчу видеоно. Амма де юкъа ца долуш, тӀаьххье WhatsApp-ехула дӀасаелира оцу хиламца йоьзна кхин цхьа видео а. Полице дигна бераш, цаьрга бехк боху хьаькамаш. Хиллачо оьгӀазбайтина дуккха а нохчий. Фейсбукехь яздо, масала, кегийрхой ловзуш бу шайн-шайн юьртан езар мохь а бетташ. Цара ца хьавина стаг а, ца аьлла вон дош. Шен гӀалара бахархой керлачу шарца декъалбеш совгӀаташ доькъуш лелачу ГӀура-да дина тӀелетта ХӀирийчуьрчу Ардон-гӀалахь кегийрхой. Ша марзолгех буьзначу тӀоьрмигах паргӀат а воккхуш, киснара телефон а хьош, дӀабаханчу зуламхошна арз дина оцу жимачу стага. ГӀура-да дина йина вас хилла зен меттахӀоттош, Иристон кӀоштан полицино сиха схьалехна цуьнан тӀоьрмиг а, иза баьхьнарг а. Дов айдина керлачу шеран буса харцахьа леллачарна дуьхьал.